thakile bi, kun san thakile bi, khushi para Shamator te ahibo de. Khushi para ahi kena Shamator te thakibo de, tinjon hoile bi. Kintu apni khan shanti nai koile, shanti ahibo. Aru etu kam kuribo. All the best. Long live Shamator Christian. Thank you, President CBS. ENPO tu hoise etu para, with due permission from our Honorable MLA and the President of YTC, etia important fill up kuribole ase, etu Baba Zingam ex-minister ke 2 minutes di ase. Etu Baba Zingam tu Shamator town khulia time te tai para kotha translate kuri kena khulia laga ase koise. So, I'm going to give time to Baba Zingam. 2 minutes. The next serial C, D, E, F follows without any interruption. Honorable Chief Minister of Nagaland, Shri Neiphiu Rio, his cabinet colleagues, aru moi sob manu kotha koi nijabo. Ami officer khan kiman ahise, aru government laga officially kiman ahise, aru NGO kiman ahise, dancing party kiman ahise, amar Hangmundong district manu karne apni ke honor kuri ase. Etu Hangmundong Shamator to amar laga kotha nohoi. Plain manu karne Shamator, Shamator, ama khan Shamator follow kuri kena jai ase. Kintu etu to asol to Hangmundong ase. Bosti bana homoi te khuri para ghor bana kena stand kuri kena bana karone etu meaning to Hangmundong ase. To aji olop kotha kobole mon ase. Etu Hangmundong town to 1954 te June mohina te R Major Khathing ahi kena select kuri dise. Etu NEFA time ase. Aru Kuntur sahab ani kena circle officer banai kena etu Shamator administration headquarter to khulise. Etu homoi te Pungso Kuntur logo ahi kena tai khan sob modot kuri kena etu town kurise, Kismung kurise, Junglikhan kurise, aru Khenjumung kurise. Etu khan thaka homoi te Shoba, Munukyu, etu khan thaka homoi te etu ama khan Shamator to establishment hoise. Tar pichote aji etu Shamator khuli kena 68 years pichote aji district amar Honorable Neiphiu Rio aru tar laga cabinet etu district dibole thik ase koi kena tai khan etu aji Shamator laga district tu inaugurate kuri di ase. Etu Shamator circle officer ne bacha kote ama khan Tuensang to NEFA thakise. Tuensang te thaka homoi te NEFA time te ama khan dikhi kotha koa, langa kotha koa, bukor kotha koa, ji kotha koa, sob milai kena eke logo thake ahise. Ekta association, ekta student conference, eneka eke logo thake ahi kena aji amar dikhi Phom Thalik khan de ama khan bi schedule caste, schedule tribe alag recognize kuri dibi bole koa homoi te ama khan ghor bhangi kena kile ama khan alag alag thakibo. Konyak to bishi dangor jat ase. Ama khan bi Konyak laga second nisina ama khan milai kena eke logo thaki kena dangor laga tribe ekta thakibo bole koi kena ahi, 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 ama khan bishi sal ahise. Kintu aji to amar Tikhir kotha koa manu khan jini jini hole bi ama khan ke amar kotha to recognize kuri dibo lage, amar tribe to recognize kuri dibo lage bole koa homoi te amar Neiphiu Rio aru amar YDC court decision loise. Acha, koi kene aji to amar Tikhir bi tribe recognize kuri dise. Aru district bi di dise. Ami anurodh kuri ase, poila bi eke logo thakise, etia bi tribe alag hole bi district alag nai. Di ekta district te milai kene thaki jabole ase. Poila keneka baji pai eke logo ahise. Etu nisina etia pora aku bishi bhal milai kene mon shanti rakhi kene Neiphiu Rio aji etu chodom pua etu kuri dia to sobse best, best hobole to apni khan hat te ase. Tuma khan mon gala nohoi kene, milai kene jaile etu district to shanti hobo, milabo, advance hobo, progress hobo, manu district nisina, forward district nisina agbari jabo. Kintu ama khan aru ama khan majote shanti nathakile, aru mon to gala gala rakhi kene alag alag criticize kuribo, bhal kam kuribole to chori kene khali criticism, criticism hala kuri thakile, government to poisa bishi dile bi mati nathakile develop kuribo nwaribo. Mati bi etia to district ekta hoise, Sangphur bosti, Lengkongpur bosti, Shamator bosti, etu circle nojik te thaka bosti khan to hole para thak mati bi dibo lage. Government request kuribo bi pare. Without land, how can government will develop? Etu karone mati dibole to etu ama khan district manu khan te dibo lage. Government to tai khan bishi develop kuri dibo. Aji amar Neiphiu Rio Sangudong district bole naam to aji declare kuri dise. Amar government ke request kuri ase.